Amaji Samatun Tain, Radio Voice of St. London. This is Dr. Terry Jackson. Please tune in. Yazir Kazi. Please listen to this show. This is a very informative show and it will change your life. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most merciful and the most beneficent, the most kind, creator of all the universes, creator of you, creator of mine, creator of everybody, every existence on this earth, in this universe, and in all the universes. You are right now listening to Radio Voice of St. London, and this is me, Yasir Kazi, with the weekly English radio show of Radio Voice of St. London titled Indus Melodies, and saying you all Assalamu Alaikum, Haq Majood, Namaste, Namaskar, Sat Sri Akal, Mujrosa, and welcome to the show. This is the 14th edition, 1-4, program number 1-4 of season number 1 of Indus Melodies from Radio Voice of St. London, and you listen to this show every Saturday, 3 p.m. as per Pakistan Standard Time, and right now this is 3:03 p.m. as per Pakistan Standard Time, 3:33 p.m. as per Indian Standard Time, 2:03 p.m. as per the Standard Time of UAE, United Arab Emirates, 10:03 in the morning at UK, United Kingdom, and this is 6:03 in the morning at Washington DC, New York City, Toronto and its vicinities. Eastern Time or UTC -5 or GMT -4. Welcome to the show, and this is Saturday today. This is 19th of Rabi Sani 1442 Hijra, and as per Gregorian calendar this is the 5th of December 2020, and this is the very first Indus Melodies of the month of December, the last month of 2020. This is 22nd of Manghur or Nahri of 2077 of this year. 2077 is the Bakrami or Sindhi or local calendar, and this is 22nd of Manghur or Nahri of this calendar. So, as per our tradition, before we start today's show with Hamd, let me share with you that tomorrow it is the 11th year of Sindhi Cultural Day being celebrated throughout the world, and tomorrow for the 11th time, for the 11th year, Sindh is celebrating its cultural day, and today's show would be dedicated to the culture of Sindh, to the language of Sindh, to the people and throws of Sindh, and the beauty of the culture of the tangible and intangible culture. Today, the voices of Allan Fakir, Jatin Udasi, Jayotsna Pehlajani, Abida Parveen, Sadiq Fakir, Mazhar Hussain, Mumtaz Lashari, Bedil Masroor, Ustad Manzoor Ali Khan, Gigi Zarina Baloch, Ahmad Mughal, and others would be decorating today's show. So, happy Sindh Cultural Day to you all, and we are going to start with this hamd, with this hymn, with the praise of God, and this is the poetry of the greatest poet of Sindh, Shah Abdul Latif Bhitai, sung by Allan Fakir, who is addressing to God, to the divine, and saying him, you are within me, and if I don't find you within myself, then I don't find my way to go. Let's listen to this hymn. Al-Insan Sivana O Purjiji Pachar Kanda
अखियों अखीने के मियां
We started with the name of Almighty Allah with this hymn, with this hamd by Alan Faqir, and the poetry, the lyrics were written by Shah Abdul Latif Bhitai. You are listening to Indus Melodies live from Radio Voice of Sindh, London. This show is being produced every Saturday, and this is the 14th edition of this show. So, going forward, along with the theme of today's show, which is Sindh culture, of course, the language of a terra firma is the most important, and whatever we speak, how we speak, the language we speak is among our roots, because for the very first time we listen to the communication of the one who gave us birth in the language that is called our mother language, and that mother language is the dearest language to everybody, which is called somewhere the first language, which is called the most interpreted language, but the mother language is the foremost part of our culture and everything which is related to us. So, praising the mother tongue, this is a song sung by Jatan Udasi and Jayotsna Pehlajani, two Sindhi singers from India, and they are praising Sindhi language as their mother tongue, that Sindhi Abani Boli, and the song says that this is the very language in which I heard the very first communication, the very first sentence by my mother. So, I love this mother tongue. Let's listen to this song. Sindhi Abani Boli मिठड़ी अबाणी बोली सिंधी अबाणी बोली मिठड़ी अबाणी बोली देखे माकिया विसारिया जिंद जान ते तवारा जह में दुनिया मुखे अबाणी बोली मिठड़ी अबाणी बोली जिंद जान ते तबारा जह में दुनिया मुखे पींगे में मौलोली सिंधी अबाणी बोली मिठड़ी अबाणी बोली प्रेम भाव एक सारे दा जग में मेहनत जो भाव भरल जिन जे रग रग में प्रेम भाव एक सारे दा जग में मेहनत जो भाव भरल जिन जे रग रग में सभनी सा प्रेम वधाईंदा कुछ ॾींदा ऐं कुछ पाईंदा सभनी सा प्रेम वधाईंदा कुछ ॾींदा ऐं कुछ पाईंदा संसार में प्रेम वधाइण वारा सिंधी ऐं खाक के सोन बणाइण वारा सिंधी आंधीअ में जोत जगाइण वारा सिंधी आंधीअ में जोत जगाइण वारा सिंधी ऐं खाक के सोन बणाइण वारा सिंधी आंधीअ में जोत जगाइण वारा सिंधी हो जमालो सिंधी बोली असांजी मस्त आ हो जमालो जो मुर्शिद झूलेलाल आ हो जमालो असांजा सिंधी माण्हू सुहिणा
हो जमालो जेको सेवक आ समाज जो हो जमालो कुर्बाती दा सिंधी कौम ते हो जमालो जानी जमालो हो जमालो जानी जमालो हम जो जमालो जतन सा हो जमालो जो घुमी आयो खैर सा हो जमालो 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 हो जेको खटी आयो खैर सा हो जमालो Folks, we were listening this song in the praise of Sindhi language as a mother tongue by Jatin Udasi and Jayotasna Pehlajani, and you are listening to Indus Melodies live from Radio Voice of Sindh, London. And before we go forward, let me share with you sad news regarding Sindh, that Sindh lost a gem yesterday. Yesterday was December 4th, and December 4th was an unfortunate day when Professor Kalandar Shah Lakiari, eminent intellectual, poet, educationist, and the former chairman of Department of English, University of Sindh, Jamshoro, passed away. I had a very long association with Kalandar Shah Lakiari Sahab due to being in literature, and also we did a television show called Parud from KTN, and you all remember that I used to be the producer, director and the host of the show, and Dr. Nawaz Ali Shauq and Professor Kalandar Shah Lakiari used to be my experts who used to find out the questions asked by various poets and intellectuals and people related to literature and history who used to come in our shows and participate and ask questions, and these two experts, including the departed soul, used to find out those personalities or books or events or characters by asking some 20 questions. And this was a tremendous literary television show which we presented during 2005, 2006 and 2007, and we aired more than 100 episodes of Parud. So rest in peace, and let's pray for Professor Kalandar Shah Lakiari, and let me remember him with his voice. He is talking in this voice piece about the fallen standards of education of the country. So let's hear to the voice of Professor Kalandar Shah Lakiari. The education has fallen down, the standards have fallen down, and I think the main cause is our rotten political system. The political parties come into power and they seem to not have any will. So in absence of the will to educate the nation or to serve the nation, they just come to rule and join the government forces and the corridors of power. Now that is what they are doing. And the education is completely, utterly neglected field, and the mass is the common pain, the stakeholders. They themselves are not so much serious about standards or quality. They just want to have the fruits of education, that's the jobs or other situation or the place in the society. So the parents and the political parties and all of them, yes, now the teachers are also involved and the managers are involved, all of them are doing so simply because of the changed priorities. The priorities are not education, the priorities are... So folks, Professor Kalandar Shah Lakiari left us, and this last week was full of such bad news about the people, the jams who departed from us. Another bad news was S.M. Yusuf, Sheikh Muhammad Yusuf, the former principal of Cadet College Ladkano, which is near the archaeological site of Mohenjo-daro, and he also remained the principal of Public School Hyderabad, and then currently till his demise he was the principal of Girls Cadet
Cadet College at Nawabshah. Professor S.M. Yusuf, Sheikh Muhammad Yusuf, departed from Sindh on 2nd of December, just 2 days back. He also remained the education minister in the caretaker government, which came in 2018 for 2 months, which was a caretaker government, and in that government, Professor S.M. Yusuf performed as the federal education minister. Also, we lost a gem, Mir Zafrullah Khan Jamali, the former Prime Minister of Pakistan, who refused to deport Dr. Abdul Qadir Khan, the atomic scientist of Pakistan, even forced by Pervez Musharraf, the former dictator, but he refused to deport Dr. A.Q. Khan. We also lost Professor Dr. Ghulam Ali Allana a week back. We did this show last week, and after doing this show in the evening, rather in the late night, we got this news that Professor Dr. Ghulam Ali Allana left this world. And Professor Dr. Ghulam Ali Allana was a linguist, he was a researcher and a scholar. He remained the director of Institute of Sindhology, Jamshoro. He remained the vice chancellor of University of Sindh, Jamshoro. He remained the vice chancellor of Allama Iqbal Open University, Islamabad. He remained the chairman of Sindhi Language Authority, Hyderabad, etc., etc., etc. And before that, we lost Dr. Abdul Jabbar Abid Laghari, the former director of Shah Waliullah Academy, who was a poet, who was a researcher and intellectual. So, from the galaxy of Sindhi scholars, we lost 3 to 4 gems. Let's pray for the souls of Professor Kalandar Shah Likyari, Professor Dr. Ghulam Ali Allana, S.M. Yusuf Sahab, Dr. Abdul Jabbar Abid Laghari, and also Mir Zafrullah Khan Jamali to be rested in peace. Ameen. Let's listen to the voice of Abida Parveen, and she is praying for this homeland to be fertile always, to be happy always, and to be prosperous in the times to come. Let's listen to this prayer. वाहिद वसाइस हो वाहिद वसाइस आहूं आलम जू सुने मोकल थे मीह खे तिल मतर साइस साहिब सारी सिंध ते ओ साहिब सारी सिंध ते बादल बरसाइस मिसरी मिलाइस खंड वांगुर खीर में ही सिंधु सदा खुशहाल रहे वो ही सिंधु सदा खुशहाल रहे ओ शल सिंधु सदा ओ शल सिंधु सदा खुशहाल रहे ही धरती माला माल रहे वो ही सिंधु सदा खुशहाल रहे वो ही सिंधु सदा खुशहाल रहे ही धरती माला माल रहे वो ही सिंधु सदा कितनी खे होए है कितनी खे होए वतन जिन्हीं विसारो ये धरती
त भागन वारिया हीअ धरती ओ मूंखे प्यारिया हीअ भोए त भागन वारिया ओ हिन देस ते पंहिंजी जान फिदा वो हीअ देस ते पंहिंजी जान फिदा हीअ शाह सचल जी हीअ शाह सचल जी बस्ती वो हीअ सिंध सदा ओ खुशहाल रहे ओ खुशहाल रहे वो हीअ सिंध सदा खुशहाल रहे हीअ धरती माला माल रहे वो हीअ सिंध सदा हर औरत देस जी नूरिया हर माण्हू देस जो राणवा हर औरत देस जी नूरिया हर माण्हू देस जो राणवा ओ हित प्यार जी रीत पुराणी वो हित प्यार जी रीत पुराणी वो हित प्यार जी रीत पुराणी ही मुल्क मिठो ही मुल्क मिठो मन भाणो वो ही सिंधु सदा खुशहाल रहे वो ही सिंधु सदा खुशहाल रहे ही धरती माला माल रहे वो ही सिंधु सदा
धरतिया खातिर मरंदा सू हिन धरतिया खातिर जियंदा सू ओ सुकरात जिया जे ज़हर मिलियो वो सुकरात जिया जे ज़हर मिलियो सुकरात जिया जे ज़हर मिलियो तब खिलंदे खिलंदे पियंदा सू हीअ सिंधु सदा खुशहाल रहे शादोबाद रहे वो हीअ सिंधु सदा खुशहाल रहे हीअ धरती माला माल रहे हो हीअ सिंधु सदा We all sighed Ameen when Gigi Abida Parveen was praying that may this land be fertile, remain fertile for the times to come. So, let's add our voices in this pray. Don't forget that this is 5th of December and 5th December is the death anniversary of the great South African leader who fought for all his life for the rights of blacks. Who was that? Of course, Nelson Mandela. This is the 7th death anniversary of Nelson Mandela, including here the piece of his voice from one of his speeches which changed the world. This is, ladies and gentlemen, Nelson Mandela. It has the power to inspire. It has the power to unite people in a way that little else does. It speaks to youth in a language they understand. Sport can create hope where once there was only despair. It is more powerful than governments in breaking down racial barriers. It laughs in the face of all types of discrimination. The heroes are standing with me are examples of this power. They are valiant, not only in the playing field, but also in the community, both local and international. They are champions, and they deserve the world's recognition. Together, they represent an active, vigorous Hall of Fame. A Hall of Fame that goes out into the world, spreading hope, inspiration, and hope. Their legacy will be an international community where the rules of the game are the same for everyone, and behavior is guided by fair play and good sportsmanship. I ask you now to rise and join me in commending the original inductees into the World Sports Academy Hall of Fame. This is Dr. Terry Jackson, and you're listening to Yazir Kazi. Please listen to this show. This is a very informative show, and it will change your life.
So, listeners, this was a piece from the speech of the great Nelson Mandela, not only the former president of South Africa, but who fought for the rights of his people and remained more than 24 years, almost all his youth, in the prison. He utilized all his life for the restoration of the rights of the blacks, which was not given by the whites, but he fought and fought and fought, and you saw the result of his determination and his work hard. He was awarded the Nobel Prize in 2017, the Peace Nobel Prize, and he was rewarded by the world, and we all respect him, we all honor him due to his determination and due to his work hard. So, Radio Voice of Sindh London and Indus Melodies and myself and all my spectators, all you beautiful souls, are paying tribute to Nelson Mandela. You're listening to Radio Voice of Sindh London and this is Indus Melodies, and we are celebrating Sindhi Cultural Day, and continuing this celebration, let's listen to the voice of Sadiq Fakir making us aware that Sindh is awakening and our eyes, our sights are on our enemy, and we are not at sleep, we are awake, and we will not let anybody snatch our rights. This is Sadiq Fakir with this determination, with these beautiful lyrics. Let's hear to this song. सिंध जागे पई ओ सिंध जागे पई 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 सिंध जी मकली ऐं सामूईअ जो कसम शाह जी सुहिणी ऐं मारुईअ जो कसम पंहिंजे झांझल खे झोलीअ में लोली ॾेई पंहिंजी ॿोलीअ खे जी बोली दे सिंध जागे पे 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 जी सांत में कहीं सितारे मिसाल सुबह जे नूर में कहीं नजारे मिसाल माव जे रूह में रास लोली जियां कुंवार जे ज़हन में कहीं पिरोली जियां सिंध जागे पे सिंध जागे पे सिंध जागे पे ओ सिंध जागे पे सिंध जागे पे सिंध जागे पे सिंध जागे पे सिंध जागे पे
पई सिंध जागे पई परखे ॾिसो काएं रो सिंध ऐं सिंध मुंहिंजी अयामल जी सिंध सिंध ऐं सिंध मुंहिंजी अयामल जी सिंध मूंखे आसीस ॾे मुंहिंजे ख्वाबनि जी सिंध Sindh is not at sleep and we are awakened, our eyes are open and we are aware of every situation and every problem, and we will definitely solve every problem by our joint efforts. These were the lyrics and this was the soul of this song sung by Sadiq Fakir. You're listening to Indus Melodies live from Radio Voice of Sindh, London, and if you want to see my television transmissions tomorrow, I have two transmissions. I'll appear on Time News almost from 12 in the afternoon till 2 in the afternoon. 12 to 2 I'll appear on Time News. You can watch me live on Time News or on the live stream of Time News through your internet. And from 4 p.m. onwards, from 4 to 6 p.m. almost, I'll be live in the special transmission of Cultural Day of Pakistan, which is with the name of Munji Sindh Sada Sobhariya. That would be aired by Electronic Diary ED, and you can go to the Facebook page of Electronic Diary ED, and that would be live from the YouTube channel and the Facebook page of Electronic Diary. That would be from 4 p.m. to 6 p.m. So this is my schedule for tomorrow to be aired in the special television transmission of the Sindhi Cultural Day being celebrated throughout the world. If we are celebrating our culture, then this should be our foremost responsibility to make the Sindhi language as our national language, to get it made, because this is one of the national languages of India. There are more than 23 national languages and Sindhi is the 18th national language of India. Then why not in Pakistan? Every language of a province should be its national language.
So let's make effort to get it made the national language. The same message is given by Ustad Bukhari and sung by Mazhar Hussain. करनी आहे कौमी
पैरा पैरा सिंधी बोली करणी आहे क़ौमी बोली अज़्म इहो ई रहणो आहे हाणे छा छा करणो आहे अज़्म इहो ई रहणो आहे हाणे छा छा करणो आहे अज़्म इहो ई रहणो आहे हाणे छा छा करणो आहे अज़्म इहो ई रहणो आहे हाणे छा छा करणो आहे So these were the lyrics written by Ustad Bukhari and sung by Mazhar Hussain, and the chorus, I mean his companions, and this was the determination of the aim of making Sindhi language as the national language, as one of the national languages of this country, the national language of the province, and every language of the province should be the national language accordingly. Baluchi and Brahui should be the national languages of Balochistan. Punjabi should be the national language of Punjab. Balti and Sheena should be the national languages of Gilgit-Baltistan, and Pashto should be the national language of Khyber Pakhtunkhwa, and Urdu is the national language of Pakistan. So no harm in it. If India could have more than 23 languages as their national languages, why not in Pakistan? So let's determine to make Sindhi language as one of the national languages of Pakistan and the national language of Sindh at least. You're listening to Radio Voice of Sindh London, and this is Indus Melodies. Moving forward in the celebration of Sindhi Cultural Day, which is being celebrated tomorrow, after some hours, we are going to include a national song, a song written as a prayer of the land to be fertile, written by Maqsood Gul. And who is singing this? This is a riddle for you. This is a question for you. Let me check if you are able to recognize the voice or not. Let's listen to this song. सरासर सोनी धरती धरती भावन वारी सुह सरासर सोनी धरती धरती भावन वारी शाह सचल ऐं सामीअ वारी शाह सचल ऐं सामीअ वारी बेशक भूए भलारी जिए सुंदड़ी सारी जिए सिंधड़ी सारी जिए सिंधड़ी सारी जिए सिंधड़ी सारी मंशर की झरगाज ऐं गोमल तारों तार तवारियों सिंधु सागर चाया सिंध में बकन क्यों बलहारियों वहुआ वासुवतुन में बिरछे वहुआ वासुवतुन में बिरछे बरखा बूए बहारी जिए सुंदड़ी सारी जिए सुंदड़ी सारी जिए सुंदड़ी सारी जिए सुंदड़ी सारी झरते फूला रसरी हजा बहकन मनियूं बारा बुढ़ड़ा बहकन बार बतुन जा बुढ़ड़ा बहकन बार
रब तुन जा मुर्गे हर नर नारी जिए सुंदड़ी सारी ओ जिए सुंदड़ी सारी ओ जिए सुंदड़ी सारी ओ जिए सुंदड़ी सारी वणटण बाग बहारियूं सिंधड़ी जन्नत गुल गुलज़ारियूं सावण रुत में सारंग बरस्या बूंदूं बिरह बहारियूं हर जाती व्याहे जब तुन में हर जाती व्याहे जब तुन में थधड़ी कर दीवारी जिए सुंदड़ी सारी ओ जिए सुंदड़ी सारी जिए सुंदड़ी सारी ओ जिए सुंदड़ी सारी सुन सरासर सोनी धरती धरती भागन वारी सुन सरासर सोनी धरती धरती भागन वारी शाह सचल ऐसा मिया वारी शाह सचल ऐसा मिया वारी बेशक हुए भलारी जिए सुंदड़ी सारी ओ जिए सुंदड़ी सारी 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 So listeners, did you recognize the voice? Please write to me through your feedback, through your comments that did you recognize this voice or not. The lyrics were at least written by Maqsood Gul and the music was composed by Zafar Ali Late. May his soul rests in the peace in the heavens. And this was for Sindhi program Parak by Pakistan Television. You're listening to Radio Voice of Sindh London and this is Indus Melodies, the weekly radio show. This is me Yasir Kazi with you and Ustad Bukhari again praising every part and partial, every particle of this land, even the dust, even the soil of this land, even the pieces of bricks of this land, everything which is related to this land, he is ready to sacrifice his existence for that every piece which belongs to his land. Sung by Mumtaz Lashari. These are the beautiful lyrics by Ustad Bukhari. Here we go. वारदातूं भी हिक हिक ॾींहं में ख़ल्क़ गतरा गतरा थींदी थी वञे। दोस्तो मस्जिद अमुन जी जाइ ओ दोस्तो मस्जिद अमुन जी जाइ सा भी पहरा पहरा थींदी अज़मी पीउ सां पुट गॾु खिली खाइनि नथा जाइ कमरा कमरा थींदी थी वञे। हिन सिंध जे सोणनि बीडनि तां हिन सिंध जे भितरनि बीडनि तां मां घोर वञा मां घोर वञा मां घोर वञा मां घोर वञा। गुलशन त ठहियो पर कख पन तां गुल
न ठहियो पर कख बन तामा घोर वञा मां घोर वञा मां घोर वञा मां घोर वञा जेके लोयूं तरजी लज रखनी ऐं बहुगुण पुट के पग बधनी जेके लोयूं तरजी लज रखनी ऐं बहुगुण पुट के पग बधनी तन पुख्तिन पोतिन पटी कन तां तन पुख्तिन पोतिन पटी कन तां मां घोर वञा मां घोर वञा मां घोर वञा मां घोर वञा हिन सिंध जे सोणन बीडन तां हिन सिंध जे भितरन बीडन तां मां घोर वञा मां घोर वञा मां घोर वञा मां घोर वञा जेके पीढ़ियुनि खां हिते पलजनि था ऐं ॾोह उन्हीअ में डॿजनि था जेके पीढ़ियुनि खां हिते पलजनि था ऐं ॾोह उन्हीअ में डॿजनि था तन बेॾोहिनि जे ॾोहनि तां तन बेॾोहिनि जे ॾोहनि तां मां घोर वञा मां घोर वञा घोर वञा मां घोर वञा हिन सिंध जे सोणन बीडन तां हिन सिंध जे भितरन बीडन तां मां घोर वञा मां घोर वञा मां घोर वञा मां घोर वञा जेके देश जी धरती मां वञनि सिंध जा सिंधी भाव वञनि सिंध जा सिंधी भाव वञनि तन पंहिंजनि भेणनि भाउरनि तां तन पंहिंजनि भेणनि भाउरनि तां मां घोर वञा मां घोर वञा मां घोर वञा मां घोर वञा हिन सिंध जे सोणन बीडन तां हिन सिंध जे भितरन बीडन तां मां घोर वञा मां घोर वञा मां घोर वञा मां घोर वञा जेके सावण में दरिया लगने ऐं सियारे में आड़ा मतने जेके सावण में दरिया लगने ऐं सियारे में आड़ा मतने उस्ताद उन्हनि जे तन मन तां उस्ताद उन्हनि जे तन मन तां मां घोर वञा मां घोर वञा मां घोर वञा
in Sindh je patharan bhitran ta ma ghor vanya, I can sacrifice my being for every existence of my homeland, Sindh. Ustad Bukhari praised this land with these beautiful lyrics, and these lyrics were sung by Mumtaz Lashari. You are celebrating the upcoming forthcoming Sindhi Cultural Day being celebrated tomorrow in the 14th edition of Indus Melodies, live from Radio Voice of Sindh, London. And this is Bedil Masroor praising his land, Sindh, and ready to sacrifice himself for his homeland. Let's listen to this beautiful song.
Alright folks, we were listening Bedil Masroor praising his homeland in the Indus Melodies live from Radio Voice of Sindh London, and this is Indus Melodies is the weekly radio show which you listen every Saturday 3 p.m. as per Pakistan Standard Time. So I am moving to the beautiful and the praiseworthy lyrics written by Sheikh Ayaz, sung by many voices, but right now Ustad Manzoor Ali Khan is singing this song that everybody will be ready to sacrifice his being for his homeland. Let's listen to this. Why? कोई भी नारानी है जा सुंदड़िया जो सोगल दुनिया मरंदा थे पर मुर्सदे मुकाती है था संघ दिखा मुसारा सारा संघ दिखा मुकाती है था छान माय लाल ॾिठा जेके लोलिय लज बचाए विया झोल झली जंहिं वक़्त भिटाई झोल झली जंहिं वक़्त भिटाई किरंदा कंद हज़ार यार किरंदा कंद हज़ार यार किरंदा कंद हज़ार सुंदड़ीअ ते केरनी तो संदो केर मयार संदो केर मयार सोना संदो केर मयार यार संदो केर मयार सुंदड़ीअ ते केरनी तो संदो केर मयार सुंदड़ी थी तोखे सॾे मरण पयूं मार उथे तकाबू आहिनि कोट मरण पयूं मार तकाबू आहिनि कोट हथ तक हुजे ओट मिया ॾाढनि खे ॾारे जी दीवार बाजार तोखे जी दीवार सुंदड़ीअ ते केरनी तो संदो केर मयार संदो केर मयार सोना संदो केर मयार यार संदो केर मयार सुंदड़ीअ ते केरनी तो संदो केर मयार मर्द थी मंसूर चो मर्द थी मंसूर चो न तकीम चो मंसूर मर्द थी मंसूर चो न तकीम चो मंसूर मंसूर जी मंज़िल ते आहिनि टमाटा तोहमता सॾिजे न सारे सॼे पोइ मूं रखी तने मता निठ वॾी दर बची वेंदा निठ वॾी दर कटार यार समझी ने कटार यार समझी ने कटार सुंदड़ीअ ते केरनी तो संदो केर मयार संदो केर मयार संदो केर मयार सोना संदो केर मयार यार संदो केर मयार सुंदड़ीअ ते केरनी तो संदो केर मयार
सुठो ज़ंजीरनि में मुंहिंजो रातो ॾींहं रोए पहिरीं वञा लोॾियां पोइ मर कुझ मुंहिंजी घरा खणी सां उॾंदे बूड़नि खे के हाथ का हथ विझनि उॾंदे बूड़नि खे के हाथ का हथ विझनि एॾी लजलती भुटे केॾी कंहिं कथ या कंधीअ कल मोला या साण वञनि सीर में घड़ा खणी था घड़ा खणी था घड़ा खणी था मरदा में हारव यार मरदा में हारव यार घड़िया तेज के नदी तो संदो फेर मयार संदो फेर मयारव सोना संदो फेर मयारव यार संदो फेर मयार घड़िया तेज के नदी तो संदो फेर मयार Nobody will be on the back foot when the homeland called. Every son will prove himself as the son of the soil. These were the lyrics written by Sheikh Ayaz, and these are world famous lyrics. And this very genre of poetry is called Vai, which is a classical genre. And this Vai is sung by Abida Parveen, Fakir Abdul Ghafoor, etc., and even by young singers. But Ustad Manzoor Ali Khan was singing this Vai, originally sung by Fakir Abdul Ghafoor for one of the Sindhi movies, and Manzoor Ali Khan sung it in his own style. So this was the tribute to Sheikh Ayaz and Ustad Manzoor Ali Khan, and actually they paid this tribute to their homeland, their Sindh, our Sindh, which is praiseworthy, and we are celebrating its 11th cultural day tomorrow, December 6th, because every first Sunday of the December is celebrated every year as the cultural day. So we are celebrating this day. Happy cultural day to you, and let me repeat that we will be meeting in two of the television transmissions tomorrow on the cultural day of Sindh, and from 12 onwards, from 12 in the day till 2 p.m. I'll be live on Time News Television, the new television channel. I'll be live. You can watch this live transmission, and then from 4 p.m. till 6 p.m. I'll be live in the cultural day transmission of Electronic Diary from the Facebook page of Electronic Diary and from the YouTube channel of Electronic Diary. So this transmission would be from 4 p.m. till 6 p.m. Right now, including the great lyrics written by Baba Sindh, Haider Bakhsh Jatoi. And Haider Bakhsh Jatoi is the inventor, is the pioneer, is the writer of the slogan of GA Sindh, Live Long Sindh. This very slogan was invented by Baba Sindh comrade Haider Bakhsh Jatoi, who rejected his government service. He was a civil servant and he left his job for fighting the rights of the labor. He founded Hari Tehreek and activated everybody throughout Pakistan, and he left his civil service, he left his luxurious life, but he fought for the rest of his life for the human rights, for the rights of labor. Therefore we are remembering him with great words. He was a poet also. Originally belonged to Bakhudero near Ladkano, and Bakhudero is a village, small village of Ladkano. There is a railway station named Bakhsh Jatoi, Haider Jatoi, near Bakhudero, which is his birthplace. So he was originally from Bakhudero near Ladkano, and he is buried in the compound of Ghulam Shah Kalodo at Sahafi Colony, the journalist colony, Hyderabad. So these lyrics are written by Haider Bakhsh Jatoi and sung by Gigi Zarina Baloch, Zulfiqar Ali and Mazhar Hussain. GA Sindh, Jam-e Mohabbat, PA Sindh, the same slogan invented by him, that live long Sindh, and may it be testing love and affection by its dwellers. Let's listen to this beautiful national song.
मोहब्बत पिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जाम मोहब्बत पिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जमालो छल्लो डोर जिए दिलो सुंदे सोर जिए जमालो छल्लो डोर जिए दिलो सुंदे सोर जिए जमालो छल्लो डोर जिए दिलो सुंदे सोर जिए दो हो पाप कलाम जिए सिंध जिए सिंध जिए दो हो पाप कलाम जिए सिंध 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 जाम मोहब्बत पिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जाम मोहब्बत पिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध काछो जिए थर जिए लाड़ जिए किधर जिए काछो जिए थर जिए लाड़ जिए किधर जिए काछो जिए थर जिए लाड़ जिए किधर जिए अंतर मंतर जाम जिए सिंध जिए सिंध जिए अंतर मंतर जाम जिए सिंध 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 जाम मोहब्बत पिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जाम मोहब्बत पिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध हारी मजदूर जिए हरियाणीपुर नूर जिए हारी मजदूर जिए हरियाणीपुर नूर जिए हारी मजदूर जिए हरियाणीपुर नूर पूरे अंदर सुबह शाम जिए सिंध जिए सिंध पूरे अंदर सुबह शाम जिए सिंध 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 जाम मोहब्बत पिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जाम मोहब्बत पिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध प्यारा हिम्मत कर हार न मन कुछ जुर्रत कर सिंधी प्यारा हिम्मत कर हार न मन कुछ जुर्रत कर सिंधी प्यारा हिम्मत कर हार न मन कुछ जुर्रत कर जालिम जिगर हम तमाम जिए सिंध जिए सिंध जालिम जिगर हम तमाम जिए सिंध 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 जाम मोहब्बत पिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जाम मोहब्बत पिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध सिंधन जी ही अम्मा सिंध जिए सिंध जिए सिंध सिंधन जी ही अम्मा सिंध जिए
जिए सिंध जी अम्मा सिंध जो नामो सितराम जिए सिंध सिंध जो नामो सितराम जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध गम मोहब्बत जिए सिंध जिए सिंध गम मोहब्बत जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध जिए सिंध शानदार सुनी है दर्जो आवाज है शानदार सुनी है दर्जो आवाज है शानदार आवाज है या इल्हाम जिए सिंध आवाज है या इल्हाम जिए सिंध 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 जो मोहब्बत जिए सिंध जिए सिंध जो मोहब्बत जिए सिंध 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 जिए So listeners, GSN, Jam Mohabbat PSN, these were the lyrics written by Haider Bakhsh Jatoi and sung by Gigi Zarina Baloch, Zulfiqar Ali and Mazhar Hussain. And here is Ahmad Mughal praising Sindh and paying a tribute to Sindh, his homeland. And this song is also the tribute to our homeland being given by Indus Melodies and Radio Voice of Sindh, London. Sindh Toke Salam. Here we go. सलाम जी जल तो के सलाम सिंध तो के सलाम जी जल तो के सलाम तो के पंहिंजे साह समायूं हर पल तुंहिंजा गीत था ॻायूं बस्ती बस्ती सरेआम सिंध तो के सलाम जी जल तो के सलाम सिंध तो के सलाम जी जल तो के सलाम सबई पांदियड़ा मारू रोतीए संगियड़ा प्रीत जा सबई पांदियड़ा मारू रोतीए संगियड़ा कन था सदाई न जुंगालियूं पंहिंजे सिंध वतन जूं ॻाल्हियूं मोहब्बत जो पैगाम
तो के सलाम जी जल तो के सलाम सिंध तो के सलाम जी जल तो के सलाम तो के पंहिंजे साह समायूं हर पल तुंहिंजा गीत खंगायूं बस्ती बस्ती सरेआम सिंध तो के सलाम जी जल तो के सलाम सिंध तो के सलाम जी जल तो के सलाम सावा सावा के तही प्यारा दिल के वणन था सिंध जा नजारा सावा सावा के रही प्यारा दिल के वणन था सिंध जा नजारा शाद हुजने सब गोठ ही तुंहिंजा खुशगुजार ने मारू पंहिंजा द्वाप्यो कुरान सुबह शाम सिंध तो के सलाम जी जल तो के सलाम सिंध तो के सलाम जी जल तो के सलाम तो के पंहिंजे साह समायूं हर पल तुंहिंजा गीत खगायूं बस्ती बस्ती सरेआम सिंध तो के सलाम जी जल तो के सलाम सिंध तो के सलाम जी जल तो के सलाम तुंहिंजो नाम निरालो छो न पुॻायूं तुंहिंजो जमालो सिंधड़ी तुंहिंजो नाम निरालो छो न पुॻायूं तुंहिंजो जमालो तारीफ़ कयां मां तुंहिंजी कहिड़ी सोलंग लाइ जन्नत जहिड़ी जग में आला तुझो शान सिंध तो के सलाम जी जल तो के सलाम सिंध तो के सलाम जी जल तो के सलाम तो के पंहिंजे साह समायूं हर पल तुंहिंजा गीत खगायूं बस्ती बस्ती सरेआम सिंध तो के सलाम जी जल तो के सलाम सिंध तो के सलाम जी जल तो के सलाम सिंध तो के सलाम जी जल तो के सलाम सिंध तो के सलाम जी जल तो के सलाम सिंध तो के सलाम जी Alright folks, this is the time to say you goodbye and to wrap up the show, and this is the weekly show and show number, edition number 14, which we produce every Saturday 3 p.m. as per Pakistan Standard Time. But if you wish to desire to re-listen to this show, you can listen this show at 10 p.m. in the night, and this show is being broadcasted as per Indian Standard Time at 3:30 p.m. in the afternoon and 10:30 p.m. at night. In UAE, 2 p.m. in the afternoon and 9 p.m. at
at night, 10 in the morning at UK, and 5 in the evening as repeat broadcast, and as per Eastern Time, 6 in the morning and 1 o'clock in the afternoon. So if you want to extend your feedback, please mail me at djyasirkazi@yahoo.com, djyasirkazi@yahoo.com, or fmwyq946@gmail.com. If you want to follow me on Twitter, my Twitter handle is @RJYasirkazi, RJYasirkazi. If you want to follow me on Facebook, my Facebook fan page is facebook.com/DJ Yasir Qazi, DJYasirQazi. If you want to like, subscribe and share my YouTube channel, that is with the name of Yasir Qazi, YASIRQAZI, or youtube.com/FMWQY. If you want to watch my television transmission, I have 2 transmissions tomorrow, one from Time News from 12 in the afternoon till 2 p.m. or onwards, and from 4 p.m. till 6 p.m. on Electronic Diary from the Facebook page and YouTube channel of Electronic Diary ED. So we would be meeting on Radio Voice of Sindh London again on 8th of December, that would be Tuesday in the morning at 10 o'clock as per Pakistan Standard Time, in my disc jockey breakfast morning show Suraj Shakhon Kadiyun, the sun has spread its rays. Basharte Wafai Zindagi and Durustagi Halat. If I would be alive and healthy enough to host the show, then I'll be meeting you on Tuesday. I'm very much grateful to everybody listening out there, to my brother, my friend Sarve Chudho, who is the program coordinator, to Mr. Imdad Udho, most respectable, the CEO of Radio Voice of Sindh London and the transmission in charge of Radio Voice of Sindh London. Happy Sindhi Cultural Day to all of you, and if you are celebrating this cultural day, please love your culture. May it be tangible culture, may it be intangible culture, may it be visible for you, may it not be visible for you, because there's a lot of things, how we speak, how we proceed for various things, our celebrations, our traditions, these all are part of our intangible culture. And Ajrak and Topi and Kashi and Susi, etc., these are tangible cultures. Let's love our intangible culture also, along with using and utilizing and respecting and loving our tangible culture. Happy Cultural Day to you. And we are ending this show with the voice of Abida Parveen, who says that Marve soon Sindh na desu, I'll die but I'll not hand over my Sindh, my homeland, to any enemy. This is the slogan of Hoshu Shidi. This is Yasir Qazi, the host and executive producer of Indus Melodies, this very weekly show, saying you goodbye with the wish that the 15th edition would be aired next Saturday, same time, same channel. Till then, take care, goodbye, Allah Hafiz, Aloha, Tata and bye-bye. GA Sindh, live long Sindh and live long Sindhi culture. Over and out. सवाई मरवैसू सिंध न ॾेसू मरवैसू मरवैसू सिंध न ॾेसू हर कंहिं बात भाई आई रे आई साथ सवाई आई रे आई साथ सवाई मरवैसू सिंध न ॾेसू मरवैसू मरवैसू सिंध न ॾेसू हर कंहिं बात भाई आई रे आई साथ सवाई आई रे आई
कहीं बात भाई आई रे आई साथ सवाई आई रे आई साथ सवाई घोरो घोरो जंदुड़ी घोरो घोरो जंदुड़ी ताकि ऐसा सजाई घोरो घोरो जंदुड़ी घोरो घोरो जंदुड़ी ताकि ऐसा सजाई मर वैसू सिंध न देसू मर वैसू सिंध न देसू हर कहे बात भाई आई रे आई साथ सवाई आई रे आई साथ सवाई मर वैसू सिंध न देसू मर वैसू सिंध न देसू हर कहे बात भाई आई रे आई साथ सवाई आई रे आई साथ सवाई लहे लोह लिंगन ता यूसुफ आसई हाई लहे लोह लिंगन ता यूसुफ आसई हाई मर वैसू सिंध न देसू मर वैसू सिंध न देसू हर कहे बात भाई आई रे आई साथ सवाई आई रे आई साथ सवाई मर वैसू सिंध न देसू मर वैसू सिंध न देसू हर कहे बात भाई आई रे आई साथ सवाई आई रे आई साथ सवाई मर वैसू सिंध न देसू मर वैसू सिंध न देसू हर कहे बात भाई आई रे आई साथ सवाई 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 सिंधु मुंहिंजी अमा सूह तुंहिंजी मथां छा लिखी छा लिखां छा लिखी छा लिखां ओ सिंधु मुंहिंजी अमा दुनिया जा सिंधियो हिक मुठ थी सिंध बचायो सिंधु मुंहिंजी अमा सूह तुंहिंजी मथां छा लिखां सिंध जो क़ौमी आवाज़ रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंडन। रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंडन पंहिंजी नशरियात में सिंध जी सियासत, समाज, इक़्तिसादियात, तारीख़, क़ौमी उमंगुनि ऐं अख़लाक़ियात मुतलिक़ सिंध जी हक़ीक़ी तर्जुमानी कंदे प्रोग्रामनि खे असराइतो बणाइण लाइ सिंध जे घण घुरनि ऐं धरतीअ सां प्यार कंदड़ अदीबनि, दानिशवरनि, सहाफ़ियुनि, उस्तादनि, वकीलनि ऐं हर तबिके जे मानवारनि सजणनि खे सिंध में शऊरी इनकलाब लाइ सहकार जो सॾु ॾियूं था। अचो त गॾिजी सूफ़ियुनि ऐं संतनि वारी सिंध जो ओज हिकु मुठ थी
वरी वापसि आणण वारे सफ़र जा साथारी बणिजऊं। हिक नए सुबुह जी शुरूआत जो पड़ाॾो घर घर ॻोठ ॻोठ ऐं शहर शहर ताईं पहुचायो। शाल सिंध आबाद ऐं ख़ुशहाल थिए, सिंधी माण्हू सुखियो ऐं सताबो थिए।